Thagni salo nokha gurum mabai tei wana masingsa nokhawo pohorangai kaitoni sajla jomoi tike phainai. Nokhani shimi binishwari rokno rohori shimalung rokni beba kuthi rokno bo busarnai. Bekring rok beba haino hai jurana bainai tei mang rok bo haino hai kuthang ungoi busa bainai. Bebak joto kaham samung tei bebak hamia samung rok sublayungni singgasonni buskango nugjak bainai. Bijab rok bebak khulugjak bainai. Kotor chikon jotono kaisake sublayungni singgason buskango mabusa bainai. Sak ni samung klai tuino bos bo thumjaknai. Sak ni hik no hor bai sogui kobun buri no hik songnai khoroksa busai. Langri tongibo kurirok non chubaya sak tong thoke tongnai khoroksa borok.
sak tongthok tui tongnai khoroksa bufa khoroksa tongmung hamya tongnai burui takjak mutai no khulumnai tei borok ni lama no korinai khoroksa borok langmani bijabo je borok ni mongkoroi borok bebakno horni hakor kuthugo kiklai jaknai je hakor ni hor abotei paiflaiya aro chiri khogoimang matongnai langmani bijabo khuluk jaknai gebel borokno kaitorni kokthaibai fandanai tei borokno kothoma kaham sanai khoroksa borok sakni ajimung kisafano kaitorni thani kubang kheya pharnai tei kaitorni kokthai tu himnai khoroksa burui kurui borokno chubanai tei kaitorni kokthai no sawi elembagni kokthai tui tongnai khoroksa borok kaitorni koknawi buka firogui subrayungno muthangnai hwnui yachaknai khoroksa burui kothoma kahamno sana bagui sakni langmano phano ruwi mannai khoroksa borok kwthang tongphru kaitorni kokthai tui tongnai tei kaitorni lama tui himnai bebak borokno mol brum paiflaya tongthayo tulangjaknai langmani bijabo je borokni mung tongnai borokni bagai chukno hani duglam phiok rujaknai
kapugni simi wanama kirima duku kosto orotei manggalag. Orotei jolimung naislilaimung walaimung tongna nanglak bebagono khaksangoi tongthogoi tongoi mannai.